Kok sorang tu nah? Pin ma, Ipin? Hah? Pin. Ipin ma pernah kalua yo? Dak pernah nyo kalua dah tu. Hah? Waduh. Ma ado nyo duduak-duduak di lua dah. Pin dak ado bagaul jo urang di masyarakat dah. Talai ado kawan dak indak dah. Pin tu. Yo bawa-bawa lah nyo bakawan. Leh, nan kawan inyo ni. Dak lamak bakawan inyo. Baru? Dak, pergaulan kurang. Pilik. Pilik iyolah. Sombong iyolah. Leh kawan inyo. Kuma kok mandiko nah jalan di kampuang, balubang sado ah. Itu. Sakulah patang ko urang abih dikanai janji, abih kanai janji sen ka melok jalan, ka melok jalan. Indak tapelok jalan di siko ko doh. Ko bisa saliak siko mah kok ujan, jalan balubang ko. Wah, indak lah. Nampak indak lubang tu kalau lah taganang aia di dalam tu. Utang bayia lah lai deh. Hah? Utang bayia lah lai deh. Utang, ma ado, ndak ado utang lah. Ndak ado lah. Kok katiko bautang lupo. Bautang dah ni ah? Iyo. Alah, iyo. Dari ma? Bulan baru siap masak padi, padi mancik taruih yang ah. Masak padi ko lah abih diapusan, diupah urang. Utang kan lai ndak banyak lai, 2.500 yang bayia lah. Iyo, gadang itu di den kini lah. 2.500. Ah, tu nyo, tu Ipin tu ah. Mak Ipin! Mak, singgah lu. Cik lah gaya jalan ni tu ah. Ah, mandado dia tu ah. Nagari ko harus dipelok, harus diperbaiki. Kalau ndak, kata kaiko sajo tadi nagari. Jadi, maso terpanggil wak, ha, ke rumah. Ko harus dilakukan pembedahan rumah, bedah rumah. Ah, dari ma tadi ko? Lah. Masajik. Oh, masajik. Ya, ya, ya. Jan lupo suah, ambo ka naiak. Nomor bara, Mak? Nomor 12. 12. Ah, jadi, ya. Ya. Jadi. Ko anak ya? Anak tu, ya. Bisuak ado program anak bisuak, dibuek bisuak. Ha, ko ado saketek untuak balanjo anak, tak apo ni. Ha. Salam, salam, Mak. Bagai sama. Eh. Ari ndak. Eh, jalan, jalan. Nah, nah. Alah, jan lupo tu suah lah. Deh, deh. Ha, dah. Modal lah. Ya. Hei, dari ma ko ah? Kecek ama apa ya? Oh, dari Pajan. Pilih apak suak ya. Apak ka mancaleg. Nah. Ha. Kecekan ka ama apa lah. Dari Pin lah. Pin. Siapo ni? Eh, lai siko. Assalamualaikum. Salam. Andeh. Jarang bana nampak kini. Baa usaho kadai? Lai apo, lancar-lancar sajo kadai? Lai lancar, kalau kadai lancar. Lai. Apo, ambo agiah modal saketek, ya. Ya, modal untuak kadai. Hah? Oh, bayia kopi saketek, ah. Ambiak salah, ambiak salah. Hah? Awak jarang basobok. Ambiak. Kok manga? Kah? Hah? Ambo kan maraso terpanggil untuak naiak bisuak di Oh, caleg. Ah. Oh. Oh, caleg dewan. Ah, jadi ambo punyo programnyo nanti kalau duduak untuak usaho-usaho apo ko, nanti. Ya. Oh, ka di apo lai? Kadai-kadai, jalan-jalan nan balubang-lubang ko nanti. Ah, iyo jalan iyo lah. Betul lah, lamo bana jalan balubang. Ya, itulah. Kok dapek yo, lai bisa didata ni ko naiak maksud ko. Justru itu. Ado urang naiak awak, manga urang lain nan dipiliah. Nah. Iyo, iyo, iyo. Salamo ko bara buah anggota dewan, lah bara anggota dewan? Lai nyo tumbuak nan balubang-lubang ko? Indak. Cuma nyo lai bajanji, bajanji sajo. Iyo, janji. Nah, itu kan. Ya. Jadi ambo maraso tapanggil, ya. Ah, kalau lai naiak putra daerah awak ko agak sorang. Ya. Jalan-jalan, irigasi sawah-sawah, segala macam. Sumur bor, ambo punyo program sumur bor nanti di tangah-tangah masyarakat. Di kampuang awak ko? Ha, jadi sumur bor, nanti kalau ado sumur gali kini kan aia kurang. Iyo, memang iyo. Iyo. Jadi sumur gali aia kurang, kalau kito punyo program sumur bor per KK. Oh, ciek KK, ciek sumur bor. Ciek sumur bor. Iyo, iyo. Nanti lah itu diprogram kan. Ah, kok, itu mah, tu kok suaro tu dia di mandang manjawek siko. Di kampuang awak, ah. Ah, itu lepas siko nah. Beko, tanang. Beko di daerah Simpang Tigo tu beko, suaro tu aman ni den. Lah, tanang. Cuman yo, ado ndak, uang minyak. Jarak. Ih, kalau itu ya jarak ku tu. Itulah dalam kapalo ambo. Ha. Lalu takilek tu lah jadi pantau. Iyo, iyo. Iyo. Berarti ko jalan ko dibeton bisuak lah bisa dah. Jalan ko aspal kan cok nah. Manga beton. Tigo lampih aspal. Ah, yo itu bana ni kandak ni, tibo nampak. Iya, iya, iya. Sabab jalan nak ko yo lah balubang bana. Iya. Banyak urang jatuah mari banyak. Itu. Iya, iya. Gulo. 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 Kopi. Kalau lah ujan boleh, atu lah manganang ni nampak. Iya. Lah bisa awak apo dah tu. Eh, apak sen bayia balanjo yo? Cerita apak sen bayia. Eh, ndak apa, Pak. Ah, ndak apa. Ndak apa itu. Bareh ke dah? Ya, bareh. Ya. Tambah-tambah, guys. Tu lah. Bu, beko bonnyo jambu se, Bu, ya. Bonnyo jambu, jambu se balanjo, ya. Tambah terindah. Bareh, bareh, gulo, sabun, sabun banyak, kurang, Pak, ni boleh, Pak? Sabun ni. Agak kita usah berapa nyo, ya? Amak awak nak tu tarompa, bawa tarompa, guys. Tarompa. Ah, ya, tarompa, ya. Pempes adiak awak habis. Iya, baju, baju anak, ndak, Pak? Anak nak tu. Ndak, anak ndak do. Nah, etong se dulu, Pak. Hah? Etong se dulu. Deh. Lain ya, Pak, Abang. Oh. Ah, iya. Ah, Pak. Yo, jadi. Oke, Pak. Jangan lupa lah, Pak, ka naiak. Nomor 12, Pak. Oh, 12. Ah, iya. Ah. Nah, tu sadonyo 470. Ah, tu, tu, tu. Ketek, bro. Nah, ketek. Aman. Jadi, bilo kah ka dimulai program-program apo ko? Besok kito rembukkan hari Selasa besok, kito kan ado rapek gilek. Ya, bro. Ya. Besok ado rapek pemuda di Karang Taruna, kantor Karang Taruna nanti, di itu Sabtu depan. Kemudian kito bergerak lah, mulai bergerak. Ah, itu. Ah, ya, aman. Santai. Oh, ya. Oh, malam iko perkumpulan. Ah, jadi. Ya, ya. Ya, temu ramah namonyo. Temu ramah pincaleg. Ya, ya. Jadi, siap-siap. 2 juta. Ah, jadi. Ya, ya. Yup. Oke. Waalaikumsalam. Ah, sebentar. Oh, iya. Manyapo? Ndak? Iya. Iya, manyapo. Pitih sen kini, Pak, eh, kalau Kalau awak untuk nagari ko, untuk kemajuan nagari ko, memang ndak harus baretong, Pak. Iya, iya. Iya. Cuma keikhlasan nan di ateh, baru pitih. Iya. Nah, kalau urang kan pitih di ateh, keikhlasan di bawah. Iya. Nah, nyo keikhlasan awak untuk bangun nagari tu nan paralu dibangun dulu. Iya, iya. Ah, moto awak di untuak nagari ko apo? Moto tu mensejahterakan rakyat, membangun nagari, kemudian membahagiakan anak-anak. Keluarga. Membahagiakan anak, keluarga. Yo, yo. Ah, jo anjiang-anjiang ah, mamanya pom, ah. Iya, iya. Iya, iya. Ndak tadanga salak anjiang. Iya, iya. Nah, yo, jarang kini caleg nan model tu. Biaso kan caleg kan ndak model tu. Ndak ikhlas, ndak ikhlas, jarang. Iya. Ini memang harus bertekad dari dalam, Wak. Iya. Yo, yo, yo. Jangan lupo tu, ah. Eh. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah. Eh, duduak lah, duduak, Pak, ya. Jadi, ya. Iya, duduak, Pak, ya. Tu kan lah, apo dah, bisa dah mengontrol dan ngonjokan sawah-sawah. Ah, iya, iya, iya. Kan? Murni, mantap, men. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Ah, iko lah, masalah jalan tu, Pak. Iya, masalah jalan, Dana pokir kan lah kalua. Ah, iya, iya. Justru itu ambo informasikan kamari. Iya. So, dana tu kan lah cair. Alhamdulillah, lah cair. Cuman untuk jalan, mulai dari jalan iko sampai ka nagari sabalah, tentu operasional paralu dulu. Ambo alian dana tu ka bali oto dulu. Ambo alian ka oto dulu, kan. Itu baa caro tu, pi dana rakyat. Iya. Iya, dana rakyat. Cuman untuk operasional kan paralu. Beko berkunjung ambo kamari. Berkunjung ambo kamari kan paralu oto, apo sagalo macam, operasional. Minyaknyo baa? Bali minyak, minyak oto, balanjo ambo baa, apo, apo. Tu bilo, Pak Pon, jalan ko? Ah, awak diedukasikan dulu. Awak diedukasikan dulu dana ko. Lah salasai operasional awak ko kasadonyo, baru tu nanti awak berbicara untuk jalan ko. Dan awak rumuskan nanti. Lah. Nah. Ya, telah ditangkap seorang koruptor yang berinisial P. Pak, tapi Pak, ini di Nagari Centang Parenang. Ini udah dijadikan tersangka atau masih saksi, Pak? Oh, statusnya udah tersangka, Pak. Mak, singgah lu. Kira gaya jalan ni, Bang. Apa je? Aman. dado model tu. Den lo langsuang sapu. Iko je. Manga tu gituan? Hah? Iko bana jalan. Yo nampak tu, Bang. Yo nampak bana tu. Ah, kito induak samang awak lah. Piliah inyak. Kakak, sebenarnya takuruang. Hah? Salah dah. Bang jahek, Bang.